Bichitra Chau kami tei Nanchin Chau kami o Tipra Mothani twidulmung bai puila Primary Committee panda songchajakha. Pandao narwai okra wngwi manjak phainai pandano chengsai rwkha Tipra Mothani District Vice President Topon Debbarma. Tipra Mothani phajwngtwi songchajak puila Primary Committee ni kok salaimung pandao Tipra Mothani District Vice President Topon Debbarma bini koklam narwkthani dophani lukurokno thangsa wngwi phainai Bidhan Sabha chongmario kwplai wngwi dophani lukurokni bagwi hamkrai tubunani nangnai hinwi sakha. Bai officer first conference, o conference ni sobhani sobhapati, tei phai manjak phainai, phai manjak phainai chini oro Moharani Gaon Sabhani Vice Chairman, tei 46 Bidhan Sabha Block Committee ni member, borom gwnang Ravi Debbarma, phai manjak phainai chini oro YTF District Committee ni Secretary Amit Debbarma, tei phai manjak phainai joto okra chakra tei chini sak phaio, jotono ani District Committee ni wngwi ani bwkhak jotono chobani chibai. Tini kaisa conference khe tongo o jagao, Tipra Mothani poila conference. O conference khaimani karon khe kaisano chwng bwskango chini choba kotor tongo. O choba tamo, o choba wngkha chini Greater Tipraland ni choba. O choba chwng pal khe thansa khe chwng bwskango ma agok thanai. Aboni bagwi chwng tini conference ni madhyome chwng tini o kaisa thansa ni mari chwng bwskango tini bagwi narwk man. Aboni bagwi conference ni rok samai bagwi ma phai. O conference thansano romwi nanai conference ang kha khlaiwi jara phainairok jotono conference ni madhyome thansani marino bahai yachak narwkman abono kha khlainai. Bwskango chwng bahai khai Bubagrani thwngno bai Bubagrani netritwe Greater Tipraland chwng bahai khai swnamnani. Bahai khe chini borokno chwng thansa khlaiwi chini manthai chwng tubui, manthai chwng sengwi tubumani, abono se chwng ma chaitongnai. Chwng sai mano, Tipra Motha tabuk ADC hapharo sorkar phaimani chwng 3-4 mas kho chini jara chini phainairokno ang kobokna muchungo. Chwng tabuk kuai kaisani bagwi chwng rajniti khai wnglak, tabuk kaisa latrine nokni bagwi chwng rajniti khai wnglak, nok kaisani bagwi chwng sorkari nok maya hinkhe ang motha khailiya, ang party khailiya, abo hai ni uansukmung toni khai khai tabuk wnglak. Tabukni jora wngkha thansani jora. Chwng tabuk Greater Tipraland chwng bahai khe tubuman, bahai khe chwng segwi tubuman, Bubagrani netritwe chwng bahai khe Greater Tipraland swnamman, aboni chwng ma chaitongnai. Abo wngkha chini naharmung. Chwng rajniti bai onek thwngjakha. 71 bochor, 72 bochor chwng rajniti bai thwngjakma, thwngjakma abai ukuluk suk phaikha. Chini bikung de oro nang thangkha. Chwng dal bwskango abono muchungkha. Chwng de ukuluk sukma bo ukuluk sukmaliya. Tamoni bagwi de oro nang thangkha chini bikung. Abo chwng tamo tamo khe nang. Bubagrani netritwe chwng thansa khe chwng khorang ma chini khorang ma rinai. Khorang chini phano nangnai, chini khorang chini phano nangnai. Greater Tipraland chwng bai khe tubuman. Tini onek borok sai tongo je Bubagra tini Delhi thangwi tamo khai. Bahai Brazil ni borok bai malaio, Britain ni borok bai malaio. Bo kok sabo, bahai khe chwng thansa khai chini manthai chwng tubui tubui man, aboni bagwi borok kok sabo. Ebong jara thanai Delhi o thanai, chini EM Animesh sir song, jara chini ADC ni CEM Purojono Jamatia song je thanai rok. Chini sir song thanai rok. Borok thangkha, koklam chaplaikha ebong 1500 koti rang ADC o budget khai rwkha borok. Kaisa project khaimani. O project khaikha, o project ni 1500 koti rang budget borok khai rwkha, rina hinwi borok kok rwkha. Delhi ni government kok rwkha je bo ADC yago direct 1500 rang rwnai. Ege tamo Tipra Motha sorkar phaiwi se o rang no chwng mano. Ani kok sana, sabai kok sana, Agartala kok sana nango. Wanjwi thani chwng, wanjwi bai, wanjwi bai kok sana nango. Chini manthai ni hinwi. Chwng tini Tipra Mothani sorkar phaiwi, ADC phai chwng tamo direct Delhi bai kok sai mano. Agi abo hai wngkha. Abo hai itihas kwrwi Tripura rajyo je agi rogo bahai wngmani hinwi. Chwng state government yago sa kok thang sa nango. Bono yapha nango. Project yapha nango. Tini Tipra Mothani sorkar direct Delhi thang project sanamwi 1500 koti taka rang budget khai tongkha ebong ordek rang release khai rikha. Jara iti wngnai borok norok saimanna, Miya Deputy CM chini borom gwnang Animesh sir, obo saklaikha, basoni madhyam bo saklaikha. Ega tatal kok ya. Baksa baksa tabuk sanai rok, jara GMP khainai rok sai tongo. Bubagra tamo khaima, jaga Tipraland borok thang, borok kamai thangkha, Agartala thango, Delhi thango, Delhi thango, borok malaio, borok bini Tipraland, Tipraland kok, borok sano, odhik khomota, kok sadi sao. Nwng 25 bosor tongwi nwng tamo odhik khomota maya ba? Nwng 25 bosor tongkha, rajya sorkar o tongkha, nwng state government tongkha, nwng plus nini ADC government tongkha, nwng tamoni bagwi nwng ADC o odhik khomota nwng twi maya? Tabuk khai sorkar bai kha, borok khai tabuk bubagra basa theka soyong. Je bubagra ni netritwe chwng tabuk Tripura khai tongmani. Thana bigoto bosor bubagra ni bumung nai no rajniti khaikha. CPM wngtho, BJP wngtho, IPFT wngtho, norok bubagra ni bumung nai rajniti khaikha. Nogo nogo prochar khaio, para para prochar khaio. Aswk tongo 184 jona raja, aswk jaga chini hasteo. Borokni bumung nawi norok rajniti khaikha. Tini soyong bubagra ni bongso, bongso bachai phaikha. Chini Maharaja Pradyot Kishore bachai phaikha. Chwng tamo logi ya tongnai ba? Teibo si kisu kisu borok rok tamo sa tabuk khai. Borok nini kamai thangkha. O mathai kok tabuk saya. Nwng tongphuru khe nwng tamo sani dukha ba chini bagwi. Kusto twi maya chini bagwi. Chakri ma khaikhe buini bwsa bisi mano. Chini bwsa kom mano. 100 jona bisingo chwng mano 10 jona, 15 jona, borokni khe mano 70 jona, 80 jona. Hingkhe ani ha-o tongo, ani hani manthai, hani bwskango ang manthai manya, nwng aswk tamo khai mankha ba? Tini soyong bubagra basa thangkha, aboni bagwi chwng kok ma sanai, thik khoroknai, bubagra je hamya sanai, chwng aboni protibad ma khainai, Tipra Mothani netritwe protibad ma khainai abo. Bwsang aboni bagwi bubagra sai tongo, tei 18 mas baki tongo, 18 mas tamo. Bwsang 23 nirbachon, 23 o chwng last fight khainai. Chwng thansa khe last fight khai chwng bubagrano Bidhan Sabha yapharna kwrak swprak Lok Sabha bagwi. Phiya amo dophani samung. Tiprasa ukuluk chukthakha, kulukna jora phai sokphaikha. Bwsang tei 2026 o hingkheno luku nangnai. Aboni suari amo gona kaisa khaijaknai. Jokhon gona khaijaknai khe tamo wngkhanai, chini borok kom wngkhanai. Chwng tabuk bwswk 31%, 31%. Agi tongkha 90%, tabuk 31% phai sokphaikha. 2026 o tamo wngnai, chwng teibo kom wngphainai. Aphuru chwng borok chirikhok manai. Nwng bai ang tini kha kothok laiya, kha philaiya. Bono bo sijao, bo hamya, bo hamya. Aphuru nwng sabai kok sanai, sabni bwrwi kok sanai. Nini jat siboi khe dopha siboi khe. Aphuru komi phainai chini borok rok. Tini bubagra chirikhok tongo CAA ni bagwi, NRC ni bagwi, CAB tini, CAA wngkha. Abo aino poriborton wngkha tini. Central government BJP sorkar abono aino poriborton khai rikha. Tamo CAA, tamo? Phatar hasteni borok rok Tripura rajyo tongnani bagwi kaisa ain pass khai rikha. Sabono tongnai? Wanjwi rok tongnai. Boroni phainai Bangladesh ni. 1 koti 97 lokho borok tongo Bangladesh o, je borok ain pass khlai borok Tripura rajyo haphainai, Tripura rajyo haphaima pore hinkhe no chwng komi thanai. Abo bagwi bubagra sai tongo, 2026 o chwng gona thangkha chwng komi thanai. Abo sao 23 o last fight chwng khainani. Thwina nangkha thwinai, teibo chwng last fight khainai, bubagra chwng logi rinai thwinai. Abo bagwi chwng ready tongnai. O conference tini wngkha noni Maharani bisini, Omsing Bichitra Chaudhary para o. O conference tini norok khorang ma tisanai. Bwskango chwng bahai khe bubagra logi rwui, tujuli talangwi, Greater Tripura ni kok no chwng Bidhan Sabha pass khai chwng Delhi o rohorma. Chini Greater Tripura ni sati thangna lama kwrwi. Chini kuno sorkari sujog subida je rok tongmani abo manbai chwng tabuk thangliya. Chwng bahut sanlaikha. Chwng sanlaikha, sanman sanman chwng tabuk leng thangkha. Chwng tabuk segwi tongnani jora phai sokphaikha. Bubagra netritwe chwng tabuk segwi tongnai. Abo wngkha Tripura Motha netritwe chwng segnai, segwi tongnai. Chini neta wngkha Bubagra, chwng tini kok samani chwng neta ya. Chini neta wngkha Bubagra, chini Maharaja Pradyot Kishore chini neta. Aboni bagwi no chwng pal kheno chwng thansa khe chwng 23 o hai no hai last fight chwng khainani bagwi chwng ma tongnai. Last fight chwng khainai khainai, nangkhe chwng thwinai. O kok sawi no jotono bwsakani thansani lamao naharwi jotono phaiano, nini ani thwi bahai khe chwng chini gram naithorwi man, chini amchaino chwng mwcharwi man, karon chini borokno chwng tongnai thansa khe pal bwsa khe chwng tongnai, o naharno nugwi norok bwsa abo phaidi, o kok khe sawi no jotono jesa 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 biporjani hambai yapharwi ang kok khe songwrwi paikha. Tipra Motha ayuk lokthok, Bubagra ayuk lokthok, Greater Tipraland chwng daktino manthok.